Heeyainu. Khoinau, nangi wari targa, paiba pukningse, nungoli khoinau. Pukningda marol naire e, wakalda thoksilai. Nang nang asai de gili bo wari se, khoyum lagi wari ni. Khongjom nubina. Ai nang asai de gi, nangon da li bo wari se, khoyum lagi wari ni. Ngasai de gi, wari sida palliba, khongjom nubi hairi bado. Ayhak isa maksini. Asi haiga. Khakna launa nuklaga khongjom nubido laije irulungda yata duna leirambadagi anganba mangal ama olga korong nu mudol thakta paikhatki madu ubada madi ngakchanana yengduna tumina le khongjom nubiduna thawan bisa on khibado mamin mangna uragre ngasai wai tarang malangda tawduna leirambado haujikti taibang wakhal tare Heeyainu na karino ngasi aina tawriba langon ma tawsibo onthokpanida wanglense ai horamlani mongba iran yaida halwaina ba tawrage palim mana soidan halaktra haidana nungsa thiramlani asi khalladana Heeyainu mayum yongnaba prap lai mayum hek yobaga mafi hongdoklaga tumin magi phamung kachilamada phamduna laikre taibang wakhal tarabasu ngasai mana ukibasingdo Mitta sangsang uduna ta laire ningsing lubada amuksu tu sungkhiba khangode Heeyainu matamduda mak masado inam nambadongna tawi phamung masiduda phamlambadagi tumin ungduna le mamit anido tumningbadongna khrap jingbadongna su tawi khangde masado haifam khangde ngasai mana mamita ukhiba nupido amuk ure nupidugi momono ko mai thongdo amuk uba horagle madu ubadagi Phamung kachendudagi phuklauna hogale mamitu uirum tawdun thokle mahaki mamita khongjom nubidugi momo nokpa saklamduna mabu khulam toine magi manakta laktabe ade ajun kaure imungda leimbadagi ma mapanda tholule aduga labuk leba mapadugi mayai leipung ama leiba mapadumda lai charut habung marakta mahak lai lauri duda mahak apuna bamana puduna satpagum tawi ngasai mana ukiba khongjom nubido adumo leipung adumaktada lepaga leirame khongjom nubidugi manakta changchille khongjom nubiduna jagoi saduna leirame mana sariba jagoi dugi matau tamduna Heeyainu jagoi sarame khongjom nubiduna hare khoinau ngasi kaubu korongno nangna sariba aigi matau tamlaga sariba jagoi se Hayel, Arong, Wangu Saire, Waikong, Thongjau, Ningel Sikong, Sekmai, Kumbi Andro, Sugunu, Kameng, Khurkhul, Kautruk, Phayeng Laisam, Thobandongda Saba, Jagoi ni Heeyainu na khumi. Khoinau, nangse khangdaba leite, loine he khangi, nangi matau tamna Saba Jagoi se, pungning aigi khoidaje, khoinau, khongjom nubina khumi. Khoinau ngasi aina saribase anoiron haina kawido higeida noibadi sorarenda noibabu sakparingda ure e sakpa sawangbana korau ningkhamton laisa yarawo sajibu laba khuman puba yangdau saram libana korau lambu tangkhalakle sakpa lai tarani thoi hane ongne humle ne lairo ne nongle ne sawang ne nungphong ne sajik thaba Tautang moitang sawang lai Heeyainu na aidi nan ke khangde aikhoine sariba jagoi gi maramda adubu khoinau nangdi yamna khangi khangdaba leite ko khoinau khongjom nubina pakhumle khoinau aini ngasi na phamda jagoi khutek tamduna taklibase nangi pungning lawsing oinabani khoinau asi hairadana anido sabot habung marak aduda nungthil pobo matamduda ningaidana jagoi sari
ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯁꯥꯄꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯁꯤꯈꯣꯡ ꯂꯂꯥ ꯂꯨꯄꯣꯏ ꯍꯦ ꯁꯃꯨꯔꯥ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯨꯇꯥ ꯍꯥ ꯍꯥ ꯂꯥꯃꯧꯁꯤ ꯍꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯋꯣ ꯆꯨꯡꯀꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯨꯛꯄꯋꯣ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯋꯣ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯧꯁꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯋꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯨꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯁꯥꯊꯩ ꯋꯥꯏꯅ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯡꯐꯥꯡ ꯌꯩꯅ ꯍꯤꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯝ ꯈꯟꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯇꯕꯨꯜ ꯈꯨꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯅ ꯁꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯖꯥꯎ ꯈꯤꯡꯅ ꯈꯨꯊꯥꯡ ꯈꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥ ꯍꯥ ꯂꯥꯃꯧꯁꯤ ꯍꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯦꯛꯅ ꯊꯦꯛꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯂꯩꯔꯤꯅꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯏꯄꯥꯜ ꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯥꯎ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯥꯎ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯨ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯂꯝ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥ 2 ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯆꯤꯛ ꯑꯁꯥ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯂꯦꯟ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯪꯉꯦ ꯂꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯅꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯟꯈꯩ ꯅꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯏꯆꯦꯜꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯅꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯦꯟꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯍꯣꯡꯕꯇꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ, ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯊꯥ ꯈꯔꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯈꯣꯜꯅꯣ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯄꯨꯡꯑꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯊꯥꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯥꯟꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯕꯗ ꯊꯤꯕꯗꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯍꯧꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗ꯫ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯐꯥꯎꯔꯦꯗꯤ ꯊꯝꯕꯧ ꯇꯥꯡꯒ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯂꯩꯁꯥꯠꯂꯦꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯅꯨꯔꯥ ꯋꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤꯗꯦ ꯅꯨꯔꯥ ꯋꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯦ ꯅꯨꯔꯥ ꯋꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯗꯣ ꯄꯟꯊꯧ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯦ ꯅꯨꯔꯥ ꯋꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯗꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯄꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯅꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯅꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯁꯨ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥꯏ ꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝꯃꯥꯁꯨ ꯃꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯒꯨꯞ ꯇꯔꯦꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯔꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯇꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯉꯥꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯄꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯄꯨꯡꯊꯧ 9 ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ 9 ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯔꯥ 9 ꯃꯐꯝꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯁꯥꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯀꯣꯔꯣꯡ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫
मागी मुहुत लाइपुंग थौ मापल लाई नुरा तरे अदुगा लोइनना हियाइनु दी निगाइदना लाइपुंग उदुदा लेहौरे महाग हौजिक फाउ तरंग दा ताउरे लाई नुपा मापल लाई नुपी तरे तुगा हराउ मथोय का जगोय सामिनरे लाई नुपा नुपी सिंगदु उबदा हियाइनु खंगौदना मचिंदगी थोले नुराना फिबुल ngairui ching laining thongna hullaga lai nurana onglo ching lai nura tare na hullaga laibung thong mapalna onglo ching asumne khaibuga lai nura tare na haide thang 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 naro numai jingda uyale thangjaba laikai khurai leima nungsi kapunu lai nupa amana nura bigi pamlakta harau reina ngangna satpadi ngangna ningthi asumna laibung thong mapal lai nura tare aduga harau mathoi kaduna nungai ipakta tauduna le hiyainu di numit takre mayum mongbo maran yaida hangane haiba fawba kawkre lai nupa amana hoiro haya he haiba lai gi sairol isai adu saklakle asum nek saklakpaga hiyainu gi mita lai harau bugi laibung oina mamita ure umang lai gi laibung ina kuppa lai sangamagi manungda laining thau lai rembenina numit thagi masak oina sana phamba langi lai nupa amana haya he khoimom lai rema tampha wangam lon panthoibi lapal tangsakta nadu mitha dabi langmai khurai maitei lema angau bu yumlen maitei lema kanglei punpha nikpi yoibu toibi kaubi toibi tangka chanu tangka nubi puitingwak tampha khabi mapousa nasabi korong nungjombaga korong nungdol phal malem nekha tuna tampha paudoinena sana yoibu khelang na husana malem leba ngak libi tampha wangam lon yoibu noinu thumleima yoibu tando tungyanbi tampha sakto ngak libi lanpham mayuk yabi tangka na sabi angau bu khongjombaga malang yaibi phejinna humoinana nayum seloi laurenaba chaiji lauran chanada khelei lokumme tampha koro awangbi di tangkhul saram nura biboi chinphi kanikna laipi khoidomna chikne yaurum khong kakchang samkhong nam konu ngau panchi si liklai na thangna khotak mainna hausum tungthang na duna langmai chingnung chada leibabu chuba leithon taina khalai lokta khi na sabe ngauba koro khongjomba tangkhul huitek pakhang babu oina sayon khi chairel sektumna malau yushingnana saru kaithena waktang na chin chambulla leikham huirang lampu chan kurau phalang thangna yairi nami babu charei lengda thong saphaba na panba ke thau in thaudu nungda pakle tampha wangam lona thaudu ipak pung langmai semba seloi thangsa ba ningthau sana asi khoirugumana chingchetlam khoimom laikhup phamda thaudu nangbu thamal mai panba khongdum khong kaire laidum ngaure tawawo tuna kauwe asumna lai nupa pakhangduna haibadu hiyainu napada khoijingna tare khoyum magi wabu targa masu haifam khangdaba masada nungaiba ma phauri lai nupi amana lamlena sugnu iwaita khamnungna sawan yangdoram thongnang mongbi chingnung hutlo lai je ithongna loliba lemle nga thong thingliba nga sikna kongum konthaba ngaring na kongum kolingba pamugi lamdambu takpiyo asumna layam pumbaga harau mathoi karinge maike mari sungdai nipal poiri chingkai humpu mathoi makta thangjing marjing wangbren kaubrugi sarui ngaru singna laibung aduda yathai thingai pirare matamdu da hiyainu do taibang mi oirambadagi khoimom lairema panthoibiga pangkhak oire mak masaje laidongna tawi aduga khudak aduda saroi khangnaba thaurang tawi khutta thangol ama pai mahau khangliba saroi ngaru singdo yenglaga haide chungu ibungo ibe manige harau saksen tam thaudo kumai sanaba sigi chingu layam thoreitina harau mathoi kaduna sanaringe lamdam masigi khunda hanna taba hanna siba lamda tuda siba maide singda nuksita thaurida utupta thangda tada lida tenda misi mina sumdana siba palefom khangdana koichat chatpa koi pai paiduna lairiba singda saroi singda khangliba sakta si charga are mapadu charo tingket la khetnaragano nahan phamda halo nate phamda tero haurei khana pangbalam saroi na chatpa matung in kharo
tinkhai lekhai naramlabane asi haiga makutta pairiba thangonduna Heeyainuna lai taret chinglaga lai taret ado kakna manglomda kontak tawna chingkhatle asumna hek tawbuga yam haibi mana singju kabok afabado lai saru singduna chare asumna hek tawbuga laibunggi akoibada saglo lama langambado amuk nem thakre Heeyainu masadi masana tawriba singdo khangjaramde lai goiba manglan panamada tawduna le Heeyainu mathanda mu makha tare leipung leiba charut habungna ikoi koisunduna leiba mafam maduda maha madomta layam marakta harau mathoi kare somdana khulle kai miyam pumba mahak mang khraiduna koiti thiba horakle khutta mainam pai adubu thibadi phanglamde Heeyainu di somda nungai mapal sa harau mathoi ka lairupta tel Heeyainu machinda layam singdu yenglaga magi thokpa maide laire nangbu naben khoimum laire ma mongba thanga imjau le mayai phabi manpham layengbi konpham laitakpi mongsak lai thangbada maira tanda noina wanganbi wana kadingambi huyen oiram ta subi huyen nongma tanphabi sembi samsongambi huyen samphengbi mongba thanga imjau le mayai phabina lairen inungyai nangdi langoi sayang thakta karigi laktaroi nongthau lae laksi lao saren yena lam khubi kaurangsu khujeng hangsi lak khuya yet oithumna lao kaidauge asi harga Heeyainu jagoi sarame Heeyainu na jagoi sabu uruga laibung thau mapal lai nurar taresu magi matau tamdaga jagoi khutik tamli amana amagi matau tamduna sang manana jagoi mapung phana sari malem le semngai gi Heeyainu di jagoi gi taibung panduda masado tawduna le jagoi haraungna saringe taibung mi lakpagi minin phangbada charut habungduda jagoi saduna leremba laibung thau mapal lai nura tareto loina mangkhra hujikti thangnaba mikupta charut habung hoba lepung masado mai thanbagi pungan ngale Heeyainu hoigi lekai gi myoksina khutta mainam pai ikoi koisunduna laikhre Heeyainu di thekna charot habungduda jagoi saduna le mayam changduna mabu wakhal tarna bhone uchinasin Heeyainu do khunja lekai miyam changduna mayum yongnaba purakle Heeyainu gi matawduda mache ge mamagadi pakhatpaga thagatpaga charang khoirang narame akhangai amaiba tanaduna uchinasin numidang aduda lai khoirambadagi taibang wakhal tarakle Heeyainu wari sigi kunipan suba pandu matang asida loisinjare mayamda wari si pathok saba matamda soikhiba lankhiba yawarbasu mayamna pukchel chawna ngakpigani loisilakpada mayambu ikoknona amukana khurumjare